Акватлон, чӑвашла каласан, шыври тупӑшу. Ҫак кунсенче ҫӗршывӑн 12 тӑрӑхӗнчи 200 яхӑн спортсмена ҫапӑҫтарчӗ. Шупашкарта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑрту пирки малалла тӗплӗнрех. Ытти чух триатлонра ӑмӑртакансен хальхинче икӗ тӗсре кӑна тупӑшмалла пулчӗ. Пӗрре ишсе, пиллӗк чупса, пӗтӗмпе 6 ҫухрӑм. Велосипедсем кирлӗ пулмарӗҫ. Атӑл ҫыранӗнче Тутарстан, Пушкӑрт, Чулхула, Пермь тата Краснодар таврашӗнчен килнӗ спортсменсене 40 ҫынран тӑракан Чӑваш Ен ушкӑнӗ хирӗҫ тӑрать. Кам кама парӑнтарса мала тухассине шыв мар пулсан ҫӗр татса парать. Огромные волны какие-то. Хумсене ҫӗнсе пыма питӗ йывӑрччӗ. Шыв юхӑмӗ ҫав тери вӑйлӑ, туртса каять. Ирӗксӗрех кайран ҫыран ҫине тухсан пурне те хӑвалама тиврӗ. Аслисенчен хӗрӳрех ҫамрӑксем вӗресе тӑракан юна Атӑл шывӗ те сивӗнтереймест тейӗн. Роман Минеев чӑвашсен ушкӑнне хӑй тӗслӗхӗпе ҫул уҫаканни пулчӗ. Раҫҫей кубокне тытса курнӑ спортсмен та ҫӗнтерӗве туптама ҫӑмӑл маррине йышӑнать. Самым сложным было Чи йывӑрри шыва кӗрсе кайсан пурте текелешни. Ҫур ҫул тӑршшӗпе ҫапла пулчӗ. Каярах халӑх тӑсӑлса кайсан ирӗккӗн ишме май пулчӗ. Анчах чупнӑ чух илнӗ штраф мана 10 ҫеккунт хушса пачӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗртенпе вӑй илнӗ тупӑшу юлашки пулмаҫех. Аякран килнисем ҫитес ҫула лайӑхрах хатӗрленсе килме шантараҫҫӗ. Чӑвашсем те. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ирина Волкова, Борис Андреев.